le chi bai vek ule tun truma hian Samsung Galaxy ina phone man tlom thadeu mai ti chu chungchang karon sei lok dona thui tak video hi kan ti lawanga lockdown lai te nia phone mamo na sang ang renga maro chu lockdown lo ruak awang hian mi in duangin phone leitur an hulawa dora po aman tlom timayang sing nuayang chi phe ka chu leitur om manglo nin ka ria sing hi man vel te chun kolama ro chu leitur an mu chi lawan kol de renga ti te mi soi ka ria nan dor chan khata chuan ani vek kher lawanga chu tiang kara chuan jun ni khan Samsung Galaxy hian phone thatak mai pani Galaxy M01 le Galaxy M30 Galaxy M11 aron ti chhuak thak maya chu aspect lang pui zor zor kan ron ti langanga jun ni kwa khan avei khatnan Flipkart an zor chuaka chu lo chang fu te nom chuan phone thatak ani tun lai tan chuan du thlan tur hi om lawa tin kan tria tur chu Redmi phone then khat lar deuh ho timayang chi rang kha aman na ron sang thlat maya high price high kan tia aman pa ngai a in sang hi zanga dor te sang te omani chu wang chuan phone dimana sang bok nen du le turom lo bok nen a boi tha khop maya chutiang chu kan din hunania tuna hian lo enila atlang pui zor kan han ti lan te hi kan tu zong ani chuanin kan lo ngai ven don ya big takin tuna kan ti lan tur hi gaming atan ni lo camera tha battery tha fia tha boxi game chu ka khel ngai lo tiang chi tan khan heng phone kan ron talan pani te hi tha mm don ani aman pu tok milin ti kha ani mai sela tha ome Samsung an tang hle maya Galaxy M series tlom te in an ron ti chuak ve ta lockdown wang lai ti mayang jun ni khan Galaxy M01 hin ron ti chuak thara lockdown wange kan hrechi alawa phone man tlom lei tur wang ta hle maya sing khat sanga tanga sing ni inkar chovel cha tur om deu nuala sing nuai phei chu phone tha ti tlak cha tur om tamang mi alawa chu tiang kara chuan jun ni khan Galaxy M01 hi Samsung hian an ti chuak ta khau maya an che fu viau mai the ni ti chuan jun ni kwa khan a voi khatna an thal chuak trana chu po flash sale chau in van nei te tan cherang deuh tan a cha thei chau ania dora po lom arin om lowa games khelna salu tuk lo camera tha du si battery tha du bok phone lian lutuk lo han abo thek thei hum nom tok vel si ka tiang du tan chuan Galaxy M01 hi a tha tok re khup maya ani phung tlang pui zor chau toy te in kan han soyanga soita kang khan jun ni sang ni som ni a an release ania sim dual sim a thun theya ti chuan nano sim ve khami te takte adar chau ve te chau kha thun thei ani chuan a dimensional lens zong hi 147.5 into 70.9 into 9.8 ania ri zong hi 168 gram ania zang thare uvio maya ti chuan screen lai zong hi 5.7 inches ania resolution a chuan china ka soita ala soilo mo 1520 into 720 pixels ania aspect ratio 9:6:9 ania ppi pixel per inch antia picture fielo ka rilvea 294 ania chuan infinity v cut display alai water drop not aron ni boka hang kha ni dan tlang puyania variant khat chawina chuaka ram 3GB ram ania storage thari 2GB ania card slot anei boka 512GB thengin memory card ta thun bel thei ani ya to khop mai mobile mang heavy lo ma WhatsApp te Facebook te ma khoina na mang ringot thil dang ti na mang lo man tlom thave si du tan chon hi mamo chan na ani ngai rin om 5G chula ni phalawa 4G 5G chu ngai poi mo wak ngai ri lo kan network te hian la an la support lo shim a 5G phone kha lo nei mai la 5G network he ta kan nei chuang ri lawa tun din hona chuan thil thapa ngai ti mayang to nai lar pa ngai kha chu om ve ka ni fingerprint sensor ro chu om lowa face unlock om ani kut Chungchang me a han ti theina kha chu om chi alawon i chu maro chu face unlock oma mail kha thei ni mail kha na hong thei ni chu camera poimo ka camera kan soyanga dual camera ron choma a lens pani tina ani chu rear camera I khami kan lak na ber kha 13 megapixel ania
f 2.2 ain hong ani hafia thap pangai tak tur ania chuan depth sensor pakhat zawk hemi lens pakhat zawk hi 2 megapixel f 2.4 om ve boka chuan video recording hi 1080p at 30 fps FHD full high definition display kha a support a flash ti te front camera selfie ka 5 megapixel f 2.2 ni boka chuan Hmalam pang selfie lampang hi recording anei thariawa anung lampang na recording quality dai hi dang deuh rang maya 1080p 30 fps FHD kha a chom ve thawani ti chuan a processor vela chuan Qualcomm Snapdragon 439 pangai takani amanzat tunlai tan chuan thatakani Android version 10 inaron inthuam ngala Adreno 505 ani chuan battery ka poimo le a battery a chuan 4000 mAh aron ni a screen a lian lutuk lawa Snapdragon 439 ani chuan battery hi pangai takani games khel nilo khatiang mang pangai tan chon ni khat le chan ve te chu charge davin dai dai turangai ania soito angkhan variant khat chaw ania an zor chuana chu cheng sang poin an zuar chuaka amaro chu mani na cha fu ni lo chuan dora te mi cha to sa te lei chuan cheng zanga cheng sang khat vel te chuanin hi aman pangai ai hianin a to deuh ang kha chu zuar tu thu ania phone man tlom thave si heavy lutuk lo tan chuan he Samsung Galaxy M01 hi phone thatak ani June ni vek khan Samsung Galaxy M11 release boka heite minamanan sang ve dewa sing a pel leka tunlai phone van line tiang phone thatak mai anron ti chuak hi Samsung hoyan an ti fu karinga ti chuan M11 hi variant ni aron chuaka 3GB RAM 32GB internal memory le 4GB RAM 64GB internal memory te ania atlang pui zor kan han soyanga phone thapa ngai tak mai ania June ni sang ni somnia khan soita kan khan Galaxy M01 nen Galaxy M11 hi M series phone chini hi Samsung chuan an ron ti chuak ani India ti chuan June ni kwan zuar chuaka lo chang fu te namam ka hralawa phone man tlom tunlai na wang na samai sia lo chang fu te nam chuan van nei thlak ngodang ti chuan 6.4 inches ania mai lai zong hi ti khal top mang lai nuam tok pangai via was 720 into 1560 pixels ania aspect ratio 9:9 pixel per inch PPI kan ti kha 268 ania ti chuan punch hole ron ni ve thlapani punch hole kan ti chu hemi a selfie camera i water drop notch kan ti ang chi tui farni om tak te ni lo hemi a ko de kek om mi mo lema kan muang hian a kha ti chang kang ria wa tun lai hian an war ria wa USB charging ania ti chuan fingerprint sensor face unlock ti te om veka ti chuan rear camera kha soile ngal tong maila a main kha 13 megapixel f 1.8 anian hongzau ta leka thim po angam ve nek tura ngai la hei chuan ti chuan ultra wide sensor kha oma 5 megapixel f 2.2 ania chu ti chuan triple camera ni tian lens pathum omani chu pakhat atop ber pathum na hi 2 megapixel depth sensor hi f 2.4 ani panorama ti te HDR ti te oma video recording hi front le rear hemi anung le ma selfie a hianin meta camera pa ngaya nen 1080p 30 fps FHD support ania la thei ve chu tiang chuan front camera selfie hi 8 megapixel f 2 wide angle ani ve tlat mai ni ti chuan Android version 10 aron chomhala chipset hi Qualcomm Snapdragon 450 ania CPU 1.8 GHz octa-core processor ania ti chuan Adreno 506 ti te ania khang idan tlang pu ania ti chuan a battery ber hi ron lian thale kok maya 5000 mAh battery ania a processor te en le a screen en hian a battery ten en hian camera thatak battery thatak du tan phone man to chuak si lo sing borvel sing kat sang khat ti borvel du tan he phone ti tlak tak ani don ani chona mana khanin a variant niam jok 3GB 32 kha unreleased na reta chuanin sing khat le sang khat ani dona 4GB RAM 64GB internal memory sing khat le sang thum in nan zuar ani so ito ang khan tun line phone sa har khop maya
risky boka kalkonga te lockdown ina a lockdown nan let le te pom thayania tren khat payment kharten an lo demand boka chung kara chuan phone tha demand sang box sia he phone hi alak via vinarin omani amaro chu PUBG khelna sadeu tan chuan gan suggest vak lo he phone hi chu Snapdragon 450 vel chawania anna savak lo khelnan chona a nor zolu tuk thawanga maro chu Redmi phone te anga hi a processor chak tha kha tiang games khelna na ruaman kha ani lo Samsung hi games khelna nan ruaman lutuk lo a display a tha camera tha kam e a battery tha ni tun ma chu kho kha a heng na sa ti kha ni ya amaro chu thang ho kha chu a niam ve boka spec kha tuna kan an en mek ang chi te tun lai chuak thar Samsung ho hi an fak ani a heng ti vel kha hlom lo ti kha kan lo re bok don nia kha ni mai te se ole khati kha kan du to kanga kan thriat ve chin tlem te tangin kan ron soi thina technical deva soi kha tul kan ti ta chia lawa cheng chu ti zat mana chu ti ang ngai na tan eng za hi nge eng phone hi nge thang ti tlang pui hanin kai hroina kha tok view maya tu ngai thalai te chu kan chang kang to a Google a tang ten kan du kanen thei to chu ti rol chung kan pa rual ang chi te khatianga thil ve en vek thiam lo te kha du ve si tran pui ngai nom thina khang ho tang khanat kan video te tang kai le zo ringa tin thalai tam tak tan pon atang kai thau chu ka ringa har satna kan nei mo zon na kan nei du ani chuan comment lama te nei ka in pui ton le anga tin comment lama hian Khawlbawm fans te in pui tling thine me ma negative lampang ni lo mi va deu so na le mi dang ta na hrian nuam lampang hi khati lo ram turin kan in nge na ni hi mi zo te kan chang kan lo na tak mai ani thina Khawlbawm fans zero chu kan chang kang riau maya tiang kong a hian hi kan lok pui na le kan dang lam pha sot na tur te ni lem lo chuan mi dang ta na thu hriat nuam lem lo hi comment na hian hemi video kher lo po Facebook a po Instagram a po ni se khoya po wati hi mi pa ngai le mi nun tluang pa ngai ti tur ni lowin kan thina chu ka han cha ve du cheu ni le in zawain him takin lo omula pon chuak lovin in vongfa in kutsil warin social distancing zone chungin lockdown kan lo mang zel phot don nia